皆さんこんにちは。小さな庭のある暮らしのジョン鈴木です。さて本日はね、昼間の晴れた時間に洗濯を済ませます。9月に入ってもね、雨が続きましたが、今日はねのどかな晴れです。ですがね、実は今夜から明日にかけて、台風が来るそうです。小庭のね、花たちが心配です。そこで今回はね、小庭の台風対策の紹介です。
how far, no matter wherever you are, I'm with you. Deep in your heart, my love, I'll stay. When I'm away, no matter how far, no matter the way, no matter the pain and heartache, I promise all of those lonesome nights apart, you'll be back in my arms, no matter the way,